Zawodnik, który jest wielkim idolem, zawodnik, który jest jednym chyba, Łukasz, o ile się nie... Ya, inilah dia petinju juara dunia kelas bulu WBA asal Indonesia yang akan naik ring guna menghadapi tantangan petinju dari Afrika Selatan. Indonesia, tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia, kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Negeriku yang ku cinta, Indonesia yang merdeka, merdeka. Hiduplah Indonesia Raya. Ya, petinju Indonesia asal Banjarnegara akan berduel menghadapi tantangan dari petinju Afrika Selatan yaitu Simpiwe Viteka. Ini merupakan pertarungannya The Dragon yang terakhir pada 12 Desember 2013 di Australia. Simpiwe Viteka sendiri, petinju yang kala itu pemegang sabuk juara dunia kelas bulu IBO setelah merebut dari pinggang petinju Indonesia, menang TKO atas Daud Yordan pada 14 April 2013. Pada pertarungannya, Simpiwe ini berhasil meraih kemenangan secara TKO dan meraih gelar kelas bulu IBO. Oczywiście za Chrisem Johnem, którego kibice tłumnie przybyli tutaj właśnie na tą arenę w Australii. Można powiedzieć bardzo solidny podwieczorek podany nam przez organizatorów. Dwóch naprawdę ciekawych zawodników. No i rozpoczynamy to pierwsze starcie. Jalannya laga di ronde pertama, kedua petinju ini masih saling penjajakan. Chris John berusaha menyerang Simpiwe Viteka sambil sesekali melancarkan pukulan. Pada ronde ini, The Dragon berusaha untuk melancarkan serangan dengan pukulan kombinasi kiri kanan. Akan tetapi petinju Afrika juga terlihat bergerak lincah. Dia menghindar sembari melepaskan pukulan balasan. Że jest od tych kilkunastu już został rzucony na tą matę ringu do podniesienia. Wygrał na punkty z Dodem Jordanem, którego oglądaliśmy dzisiaj zresztą w akcji. Ya, keduanya ini terlihat masih sama-sama sulit untuk menembus pertahanan. Namun, Chris John berhasil mendaratkan pukulan telak ke arah petinju Afrika. To raczej te pełne dystanse toczyli. Świetny teraz atak Chrisa Johna. Bardzo ładna akcja na te 20 sekund przed zakończeniem. Zaatakuje go przeciwnik, no ale John znany jest z tego, że on potrafi... Di ronde yang kedua, Chris John kembali berupaya untuk merengsek masuk. Namun sayang, Chris John ini sempat terjatuh lantaran terpleset. Głowy Weczeki powędruje. Dobrze teraz próbował jeszcze lewym zaatakować swojego rywala Indonezyjczyka, ale ten sklinczował natychmiast. Nie pozwolił mu na przeprowadzenie tej akcji. Chris John to zawodnik, który na zawodowym ringu znajduje się... Laga pun kembali dilanjutkan. Aksi saling jual beli pukulan sudah mulai terlihat di ronde ini. Ya, Chris John yang terlihat aktif untuk melakukan serangan, namun belum juga berhasil untuk menembus pertahanan Simpiwe Viteka yang begitu disiplin. 0,4 funta, także ta różnica tutaj w ringu minut temu broni po raz 19 tytułu mistrza świata Federacji WBA, jeżeli ta sztuka by mu się, który właśnie w tej kategorii piórkowej aż 9 WBA bronił. Teraz słyszymy ten doping ataków dla Chrisa Johna. Chris John to... Lagi-lagi Chris John juga kembali terpleset untuk kedua kalinya. Namun petinju asal Banjarnegara tersebut kembali bangkit dan melakukan serangan. Którego twarz można znaleźć nawet na płatkach śniadaniowych w Indonezji. Ma tam wiele kontraktów reklamowych, jest bardzo popularny. Instytucją w swoim kraju, jest bardzo szanowany jako... Chris John sangat bersemangat untuk menggempur Simpiwe Viteka. Roy Jones Junior taki tytuł zyskiwał teraz moim zdaniem i dlatego... Petinju Afrika juga terlihat meladeni pertarungan.
Weczeka, bo próbował tam zaatakować znów bardzo dobrym lewym Chris John. Tak, ten łuk brwiowy Chrisa Johna. Di ronde yang ketiga, Chris John terus berupaya untuk menyerang Simpie Viteka. Namun, petinju Afrika juga terlihat mampu memblokir serangan dengan melakukan clean. Musimy chwilę poczekać, który z nich tego węgla więcej do tego, powiedzmy, pieca dosypie. Na razie bardziej aktywny, mam wrażenie, jest Chris John, chociaż on trafi. Duel begitu terlihat sangat sengit. Upaya Chris John juga masih belum berhasil untuk mendaratkan pukulan akurat. Karena petinju Afrika juga lincah, dia juga melesatkan pukulan-pukulan jabnya untuk membendung serangan Chris John. Upaya Chris John tak berhenti di situ saja. Dia terus merengsek, kendati terlihat Chris John sudah mulai terluka di bagian matanya. Wasit juga berupaya melerai kedua petinju dan memberikan peringatan untuk saling tidak memukul ketika berangkulan. Szuka tych lewych na dół. On chyba nastawia się powoli na to, że ta walka potrwa. Mają swoje odczucie, mają swoje znaczenie dopiero w drugiej części walki. No i właśnie tam lokuje kolejne uderzenia. Teraz takie bardzo ładnie bite haki na dół. Chris John rozdziela ich, ten znany doskonale. Myślę, że tutaj kibicom warto przypomnieć. No, sędzia ringowy Gustavo Padilla, no to jest człowiek, który tych dwóch fighterów w momentach spornych. Widzimy, to jest już coś, co dzisiaj widzieliśmy w wykonaniu szczególnie tych zawodników właśnie walczących tam razem, trenujących z Chrisem Johnem w Indonezji. Przerwa. Hingga di ronde yang keempat, kedua petinju ini masih terlihat saling jual beli pukulan. Pertarungan terlihat begitu sengit. Upaya Chris John untuk menaklukkan petinju Afrika tak mudah. Przy narożniku dopadł, ma ruszać się, ma chodzić po ringu, ma pracować i sam wyżej głowa. Teraz taka uwaga w kierunku, próbuje rozpocząć kolejną akcję. Tak, jeżeli chodzi... Dia terus berjuang keras, namun Simpie Viteka juga memberikan perlawanan yang solid hingga duel berlanjut di ronde kelima. No ale wróćmy na ring, bo na ringu dwóch bardzo Ale on dobrych też jest na fighterów. ringu, Łukasz, więc jakby cały... Nah, pada ronde kelima, pukulan keras Simpie Viteka ini mendarat di pelipis kiri Chris John hingga berdarah. Pukulan beruntun kemudian dilancarkan Simpie. Terlihat, The Dragon sudah mulai mengendur. Simpie Viteka menghajar dengan pukulan-pukulan keras hingga goyah dan sempat terduduk ketika berusaha merangkul Simpie. Ja nie wiem, Łukasz, czy on zaczyna pływać nam już tutaj w tym akurat w piątym starciu, 20 sekund do końca. Czyżby miała nas tutaj spotkać wielka... Niesamowita niespodzianka, półprzytomny wydaje się być Chris John. Czeka właściwie tylko na to, żeby zadać jeszcze ten ostatni cios, ale nie zdąży, bo już gong oznajmia nam koniec tej rundy. No powiem szczerze, sygnalizował tam w tym głowy. Pada ronde ke-6, kemudian petinju Afrika ini berada di atas angin, sehingga giliran Simpie yang merengsek Chris John. Ya, beberapa pukulan hook dari Simpie Viteka ini mendarat telak ke wajah Chris John. Kemudian petinju asal Banjarnegara tersebut terjatuh. Polemizował z sędzią. Wydaje mi się, że po raz kolejny gdzieś tam poczuł, znów zaczyna pływać nam chyba Chris John. Świetny teraz podbródkowy. Wielki tarapatach jest ten wielki... Iya, petinju asal Afrika tersebut kembali membuat Chris John terjatuh. Meski sempat mendapat hitungan dari wasit, namun Chris John ini masih bisa melanjutkan pertarungan hingga selesainya ronde ke-6. The Dragon terlihat telah kehabisan tenaga. Łukasz, bardzo mało czasu, znów trochę za późno ten finisz chyba rozpoczął. Jeśli chce tą walkę wygrać przed czasem, no to nie może sobie pozwalać chyba na ten finiszowanie tak późne. Proszę, przetrwa to jeszcze Chris John, ale w jakim stopniu, w jakim stanie on to przetrwa? No to jest pytanie zasadnicze przed tą 7. rundą, która za moment przed nami. Namun, setelah ronde ke-6 berakhir, Viteka dinyatakan menang TKO atas Chris John. Dengan keberhasilannya mengalahkan Chris John, maka Viteka berhak menyatukan gelar juara dunia kelas WBA dan ABU. Sedangkan bagi Chris John, ini merupakan kekalahan pertamanya di arena profesional. Chris John pun gagal
menyamai rekor Pedrosa yang 19 kali mempertahankan gelar di kelas bulu. Kemenangan itu membuat Simpie Viteca mendapatkan gelar di kelas bulu versi WBA. Sebelumnya dia merupakan juara kelas bulu versi IBO. Gelar itu diraihnya setelah menaklukkan petinju asal Indonesia juga yang bernama Daud Jordan pada April 2013 di Jakarta. Ini merupakan kekalahan pertama sepanjang karir Chris John di tinju profesional. Catatan rekor dia mempertahankan gelar juara dunia sebanyak 18 kali, akhirnya pupus di pertarungan ke-19.